Away, my people. Na movie na you dey act, abi na wetin? Is it a movie script? Na movie script na you dey act, abi na wetin dey do so? I no understand. Una know say I don dey tell una since say wahala dey. Juju Austin and Yul Edochie wahala. We no go explain too much because why? Juju Austin dey watch us and she dey carry our matter take go dey settle with Yul Edochie. We no go give am that chance again. Make such things stay repeat itself. Una dey understand? My country people o, Egbe don gas like this o. Egweleke, May Edochie need to really watch her back. Although I trust my queen say she dey use her head well well. Yul Edochie, wetin dey happen? Na script na you wan write or na movie you dey? E be like say this man dey act movie o. Hey, hey, hey. Wetin we dey hear like this? I think say e say love one thing thing. I think say Yul Edochie say Juju Austin na be this thing. Say even if they call am Ogbanje, you don't care, you don't care, you don't care. Oh. Hey, hey, hey. What are we hearing on social media? This one don too much o, my people. Make una come sit down, make una come hear matter. Hey, hey. Yul Edochie don begin dey waka round and round. E don dey go up and down. I tell una before, I say Juju Austin, that one just dey restless now because of wetin? Because of wetin Yul Edochie don dey do. Like this, e come be like say the man don begin dey kind of dey understand say he don really make a very big mistake for wetin he do. Una dey see am say e don come out since now, come dey celebrate him pikin o. E celebrate am sotey pikin no mind am. E come see say the pikin sef, na mama na e come celebrate am for platform. Pikin come begin dey answer mama. You see, na im make am we dey tell some people say, watch what you do in the presence of your children. If not, you go by yourself use your hand create ogbonge enemy by yourself. At the end of the day, some of these men go go dey put the blame on the women, whereas na dem just use their hand create ogbonge enemy for themselves, wey go come make am say their children no go wan take their eye take see them at all at all. Yul Edochie has done so much wey relate, so the pikin come talk am say he no wan get business to do with the papa again. So now, my people, una dey see wetin person dey do person. Make sure say you watch this video to the end to hear wetin Yul Edochie dey talk. They say very soon now, the court don dey prepare Yul Edochie and May Edochie's hearing. Now Yul don begin dey go around dey call on some people say lie lie lie, he no wan sign divorce, wey all of una know before. But Yul Edochie now, no, he no only talk about say he no wan sign divorce o. Yul Edochie say he no want leave him family. Yul Edochie say, abeg, if there is anything wey he go fit do as to fit take talk to May Edochie, say he ready and he dey willing to do am. Say he want to reconcile with his family. Say he don tire to dey pretend. He said, "I am tired of this pretense," which means all this dancey dancey and all this jubilation wey this man dey jare for social media, is he trying to tell us that all was just for pretense? Is Yul trying to tell us say na pretend na him dey pretend with Juju Ekwensu Nwuranwu, the husband snatchy snatchy? E get as e be, na him make am me I dey ask say, is this a script? The man dey act film, abi wetin e dey do? I no understand. Abi they tell am say na wetin e go act for movie na e come write? Because we also see am wey e be say Daniel birthday happen. We see am say Yul Edochie go post pikin, come dey use e movie wey e don act for how many years, come go take am take go dey wish pikin happy birthday. Even though sef say e drop like three videos, three pictures abi for the pikin, still o, the pikin no respond. The pikin no even do like say papa dey exist sef. Na only mama na im pikin see say e dey exist. My people, I no understand o. Make una come see wetin person dey do person. Yul Edochie right now, they say e say e no ready to sign anything divorce. He also want to settle with May Edochie. He say he want to reconcile with May. Say like this, he don tire to dey pretend. Now I come say, ah ah. So this man dey pretend since. As for my queen, I trust May Edochie say she no go ever fall prey for this man, you know. But My people, this one get as e take dey o. Say Yul Edochie at this point don begin dey look for way wey e wan take settle. Settle which thing? They say as a matter of fact, im dey even dey tell the court say im no ready o to take sign any paper, and abeg, im want to settle with May Edochie. This is the reason why, according to the gist for social media, the persons come say make May Edochie abeg, make she dey extremely careful. Say Yul Edochie, each time wey the man take come out say e need one or two things, you go know say water don enter inside garri. You go know say there is something that the man has seen that is going to scandalize him. Na im make am wey the man dey talk am say, okay, yes, make e come go beg. Abi they don tell am say this case, say im go lose am after all the braggadocio and all the praises wey all those im friends don tell am say make e carry on, all the advice wey im don get ever since wey im take dey drag May for social media. Is it that they've told him that he is gonna lose this case 100%? Because like this now, according to the gist wey dey speculate for social media, they say Yul Edochie say im don tire for pretense, say im want to settle with May Edochie, im want his wife back, im don tire, which means na Juju Austin na you come take dey pretend. Because before now, this man dey tell us say if we call Juju Austin ogbanje, he say im no care, im no care. Say they call am Mami Water also, e no concern am. Say Juju Austin na him be the love of him life o. They also tell us o, they say Juju Austin na him dey give Yul Edochie peace, abi? So now, wetin go come make the man wan comot for where they for dey give am peace, come dey look for where him for say him dey get pieces? My people, my people. Now, wow, this is the reason why I am asking. I said, is this a script or Yul Edochie just dey try to dey do am? Is he trying to hide something from us that we don't know? My people, all these ones na question wey be say we need to ask this man. And also, our beautiful Queen May Edochie need to dey seriously careful with this type of man, because this man did all what he did without remorse. The man no care the mental state of him children. The man no care if the children dey happy or if they no happy. Now you wan come now, come dey tell them say you want the family back. Which family you want back? Any man wey behave the way wey you take behave, na man wey no ever want settlement, wey just wan go and never return, wey no wan also get business to do with him children. Yes, na such men na im dey behave the way wey Yul Edochie take behave. So now wey we dey hear now say Yul say im want im children, im want im wife back, e get as e dey sound for person ear o. I don't know what you guys think, my wonderful and amazing people. Eweleke, nothing wey Musa no dey see for gate o. Make una dey drop una opinion. So as we dey see am for social media, na so we dey carry am dey come. My own advice to my beautiful Queen May be say make she run o, because this man, I no trust this man at all. This man can do anything. A man wey be say if he come media, come dey celebrate when woman just lost pikin, when he know say that pikin na still him own. What if that pikin no come be Yul Edochie own? How e for do? Maybe e for come tie canopy for him house, come invite friends, make dem come begin dey drink beer. My people, my people, honestly speaking, May Edochie need to run o. She need to dey very, very careful with this type of person. Wetin he come dey talk am say him dey say he no fit pretend again. I think say they say Juju Austin dey give am peace. Juju Austin na be peace giver. May Edochie should be very careful with this man. In short, I must not say that May should be careful, because the woman is extremely careful and she's very, very enlightened. A woman that has wisdom. She know how to protect her peace. So my people, make una drop una opinion. So as we dey see am for social media, na so we go dey carry am come give una, make una also drop una constructive opinions. Don't forget to like and share. If you have not subscribed to my channel, subscribe to Patience Blogs Official and also join our membership. I thank una so much for watching. I am Patience Blogs. Catch you guys in my next one. Bye bye.